Alas, kung tano ang babae pirmi ang naguhugas kang pinagkakanan, dahil yan sa istoryang ini. Susarong baryo kan nabwa, igwang magagong na nagangarang Imelda asin Hugo. Kada makakan, permisindang nagdidiskusyonan kung isay ang mahugas. Pirming tinataraman ni Imelda si Hugo, kada mareklamo ini. Minsan, pag naanggot ng maray si Imelda, binabansagan niya ininin kung ano-anong pangaran. Kapag si Hugo nagsisimbag patalikod, dali-dali nilalamag ni Imelda si Hugo ni Sigit. Dali-dali man si Hugong nagdadalagan sa harungkan sa iyang kumpadre para halaton na mawaraan kaanggutan kan sa iyang agong. Bistuan magagong sa bansag na kamaldang asin kaugong. Sarong aldaw, pagkatapos nindang magkakan, nagtarang bigla si kaugong. Di ako minugas ka, di daw ako. Sa'yo ka nagsabi? Ako! Di ako nagkaratrabaho sa mga, ako pa nagminugas. Sa'yo pala nung kuminugas ka rin pinagkaunan? Ika babae, ika dapat maggibo-gibo sa di ba? Nanay ka? Ano mo ginibo? Ginood mo sa naman sundang ulag sa tugilid ka tuma. Pagkatapos mo, nagbatang-batang na sa naman ka. Ang may binabahay mong kapagalan. Ako naglilinig, naglalaba, nagluluto. Ngamin na napalagigibo. Baga na ako katabang mo. Tapos sa pinagkaunan, ako mo pang ugasan. Gabi naman lang. Nang didiklumlaan paghiling ni Imelda sa agong niya. Kaya kinuha niya ang sikip, itanakit ninaas para ipambasbas kikaugong. Wag dyan, may kiliti ako dyan. Wag dyan, magsi-relax ka lang. May kiliti ako dyan. Ay, wag dyan, may kiliti ako dyan. Ika, lamukas ka! Nagtago si kaugong sa irarong kanlamesa. Lumuwas ka dito, usad! Ibaba mo muna ito, sige. Sige, basta lumuwas sanay ka. Ano gusto mong sabihin? Umurapon din natin sa pagrabong kapanugas. Araw na siya na kadya. Unang magsalita. Pag nagsabi kong magpuon na kita, amo na pirmong minugas ka pinagkaunan. Araw sa naingan. Ako na magsalita, mo na minugas ka rin plato. Kalitasa, pati kakaldero sa kakakabali. Amo! Kaya pag nagsalita, ikaw maski usad na salita. Kana kung man udawa ki isay, udawa sa ulong bagay. Pag nagsabi kong magpuon na kita, ika na minugas ka pinagkaunan daw Ay, ako no. pasil sa naingan ako. Kaya kong di magsalita sa usad na simana. Ka, diri, napagito na mula kung kinakausip mo. Nagtango na si kamaldang. Daina naggirong. Tapos si kaugong nagsabi. No, una tara. Tuninong sindang magkaatubangan habang nasa lamesa pa ang mga pinagkakanan. Naghilingan sa mata, daina nagulay pa. Pagkatapos, igwang nag-abot na ikus. Naghahanap nin pagkakan. Si kamaldang asin si kaugong, daiman ang gad naggirong. Nagtalon bigla si ikos paduman sa lamesa. Kinakan ang mga tadang pagkakan, saka naghali. Samantalang suduwa, daipananggad nagigirong. Hanggang sa nag-abot na suhapon, daipananggad sinda nagigirungan. Pangala, igwang biglang nag-abot. Ito palang sukatait ninda. Pading ugong, padi. Si kaugong dai nagsimbag, nag-apod mananggad sukatait. Mading maldang, pautang na raw sa bugas. Naglaog na sa harong sukataid ninda. Nangutod nang nagarni sa kayinugyog si kaugong pero dai nagigirong. Padi, Si
Si Maldang naman, ang kinaulay niya. Bading Maldang! Wala nangyayari kanilang dalawa. Hindi ka mo nagsasarita. Bading! Bading! Pero udabas ang nagsimbag duman sa hapot niya. Nininervyos na sukataid kan mag-agum. Nagduman siya sa iba panindang pagtaraid na nag-iistambay sa tindahan. Sinabi niyang igwang nangyaring maraot duman sa mag-agum. Bading! Si Bading Maldang tapos si Bading Ugong hindi nagsasarita. Sabi ko na kaninyo, yes ka rin yung una. Nagduman na sa mga kataid tinda sa harong kang mag-agum. Maglan ka sa tumanda. Hey, ko! Hindi nagsasarita. Ipinikit ni Kaugong ang sa iyang mata para iwasan ang pag-apod sa iya. Samantalang si Maldang nagtuturog-turugan. Mati, ano na yan, Mati? Nininervyos ng maray ang mga pagtarait, kaya nagdesisyon sindang magduman sa sarong bistong albularyo sa saindang banwaan. Mang Jose, Mang Jose, ang albularyo na pwedeng akilahin. Tulong, tulong, saklolo. Kailangan kami ng tulong mo. Pag-abot kan albularyo, nahiling niya ang kamugtakan kan mag-agum. Nasabian sindang durwa. Sinabihan niyang maglatag nimbanig ang mga pagtarait para pahigdaon ang mag-agum. Mati, Pati, may gabalik muna kami. Minero mo na sa Mati, Mati, Naghigda na si Kaugong, samantalang si Kamaldang, dai nagsunod sa pinapagibukan albularyo. Mati, ka naman, Mati. Lang ang kusong kalos ganito nagsabi kay Maldang. Kailangan kang pumasyonan si Maldang. Abo ng mauna iya. Kinuha na kan albularyo ang mga gagamiton para sa orasyon. Abo di sa nagre-representar ka na uunang kalagkaling duwang mag-agong. Unang binuktakan kan albularyo ang angog ni Kaugong ng krus. Dai ini nagreklamo, samantalang kan si Maldang na, pinugol niya ang kamot kan albularyo. Diyos ko, ano na dyan? Aray ko! Binalikan na lang kan albularyo si Kaugong sa kapinunan ng magturasyon.
takuton ng maray ang mga pagtarait kan mag-agong. Sa bago kasi na po. Nanunubod akong di namig balik kalag ninda. At tanging paraan para di naman magkalat na ding nangyari kaninda. Kailangan kasi ng gina. Muha ng mismong mararamrag. Maning hugo! Maning maldang! Hindi pa kanya ako kaninyo nakakautang sa bukas. Maning! Inuna muna ninda si Maldang. Kamasis mo sa inyo! Para pag-alam ka mukha mo mo! Lumayas ka mo! Lumayas ka mo! Lumayas ka mo! Layas na! Layas! Layas! Lumayas na ka mo! Lumayas na ka mo! Kamasis mo sa inyo! Para pag-alam ka mukha mo mo! At kami pang salita ng buhay! Biglang tuminindog si Kaugong, asin nagkuraha. Yes! Ang kami pusta! Aw nang magsalita! Amo na pero ng lugas! Yes! Oh! Amuyan adi dahilan kung ngata nanunugas a babayi. Salamat.